بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ولهذا جاز المسح على الخف المغصوب بخلاف المحرم، لأن الرخصة منوط باللبس، وهو للمحرم معصية، وفي المغصوب ليس معصية لذاته، أي لكونه لبسا، بل لاستيلاء على حق الغير. Keno herek lagi. ولهذا, dan kerano ning lah, kerano gapo? Kerano ilak ni lah, لهذا التعليل, iaitu لأنها, kerano bahwasonyo rukhas, rukhsah ni, منوط, digantungkan dengan safar. Ha, rukhsah ni iyo masalah apo namo? Masalah satu ore tu iyo musafir, safir haram. Neh. Lepah tu iyo gi berlaku maksiat dale tu tu. Ore panggil buleh lah. Kito nok jamak qasar, kito wak rukhsah buleh. Ha, iyo buleh. Kerano ore panggil maksiat tu buke diri safar. Kerano diri safar tu harus. Ore panggil maksiat tu jatuh di dale. Ha, tak apo. Mikir, ore panggil tak ado sakut paut nge safar. Nampak dak? Kerano di safar tu iyo harus. Kerano bahwasonyo rukhas ni منوط بالسفر, digantung dengan safar. Ore panggil rukhas ni di safar. Bilo safar tu harus, mako rukhas, rukhsah tu ado lah. Ha, buleh lah nok jamak qasar tu. وهو, bermulo iyo safar tu, في نفسه مباح, pado diri safar tu harus. Bilo diri safar tu harus, mako rukhsah ado lah. Ha, buleh wak lah dale musafir dio tadi. Nah, tengok dulu lah, tengok dulu deh. Malah nok ubah. Teruk ko. Minyok maha. ولهذا, kerano ning lah, kerano أنها منوط بالسفر ni, جاز المسح deh. جاز المسح على الخف المغصوب. Ning keno slow ni, slow. Idak kekeh adu dah. جاز المسح على الخف المغصوب. Haruslah buleh sapuh. Nah, harus makno sah lah buleh sapuh di atah khuf. Khuf mano? المغصوب, yang dirapahkan akan dia. Ni pelik jugo ni. Tapi yo pelik jugo ni. Mano tu? Nok wak ibadat rapah. Iyo ado jugo piyo. Ha, gi rapah. Gi curi lah. Ha, rapah-rapah ni pun tak wi. Ha, ore panggil nok wak ibadat. Napok jutuk dafah ko, napok jutuk ko Haramain ko, gere-gere. Gi curi. Pah curi mai wak ibadat. Curi wak apo lah tu. Kerano kito wak ibadat nok wi Tuhe terimo, buke nok wi jango kito. Apo dah? Nok piyo ko maha, pakai apo lagi. Nah, padahal nok wak ibadat. Ha, jadi curi jugo. Tak apolah, tu suku. جاز المسح على الخف المغصوب. Harus sapuh di atah khuf yang dirapahkan akan dio. Gitu dak? Makno tu rapah. Kito mungkin pado musafir tak musafir tak kiro. Kerano masalah sapuh khuf ni, dale musafir pun buleh, dale mukim pun buleh. Ha, kalu wak lah ni, yo lambak. Makno tu khuf ni, iyolah, yo buleh belako. Misalnyo, kito rapahkan akan khuf. Ha, dah. Mako ore panggil rapah khuf. Ha, Lepah tu nok sapo ko, pano-pano dio. Hegak jadi panje pulok. Nah, keno gi kepado bak ko ni. Lepah tu kito ambik air semaye, kito paka ko, jatuh air semaye, deh. Lepah tu nok sapo buleh dok? Alhamdulillah. Doa lah, doa lah. Ha, nah. Kito nok sapo ko ni, mano ko tu kalu kito ko kito, ado beleh lah. Ko kito sapo. Sapo ko ni rukhsah, kemudahe. Ha, kemudahe. Mano tu, bilo kito paka ko lah, kito ambik air semaye, sapa kaki ni, yo tok keno basuh, yo tok keno cabuk. Yo paka sapo tu buleh. Lepah tu, kito gi rapah, kan rapah, mano kito rapah ataupun curi lah ko ore, mai paka. Buleh dok kito nok sapo di atah ko tu? Buleh. Ha, buleh. Kito ambik air semaye, paka ko. Lepah tu jatuh air semaye, kito ambik air semaye, sapa kaki, kito sapo ko. Buleh dok? Buleh. Meme harus kito sapo di atah ko yang dirapahkan akan dio. Kerano apo? Ha, nah, dio paka. بخلاف المحرم. وذلك, nah, rujuk pado mano? وذلك, dan berdemikian itu لابس الخف المغصوب dah. لابس الخف المغصوب. Ore yang sapo ko yang dirapah tadi tu. Jadi yo. كائن ataupun متلبس بخلاف المحرم, dengan bersepakai, bersalahe, abang bersepakai dengan bersaleh mano ore yang diihre. Ihre ni بالنسك. Ihre dengan haji pun tak apo. Ihre dengan umrah pun tak apo. Ihre dengan keduo-duo pun tak apo. Nah, ore ihre ni kenapo? Bilo dio tak leh paka ko. Dio tak leh paka ko. Dio tak leh paka bendo bersarung. Ha, dah. Lepah tu dio paka ko. Samo ado hok ni ni, dio tak leh nok sapo. Mano tu, ore duk dale ihre. Lepah tu, dio ambik air semaye paka ko. Hare paka ko tu. Diri paka ko tu hare. Nah, bilo hare, diri paka ko tu hare. Meme paka ko tu maksiat. Lepah tu, dio nok ambik air semaye, bilo jatuh air semaye, dio nok ambik air semaye atah jale sapo ko tak soh. Kerano apo? Kerano diri paka tu maksiat doh. Ha, dah. لأن الرخصة منوط باللبس. Kerano bahaso rukhsah. Apo rukhsah ni buleh sapo ko dio. Yo asal dio keno basuh. Tapi yo buleh jugo. Ha, yo wi rukhsah mano tu. Kito dale jale, dale sape ke. Jadi payoh nok cabuk paka mudoh payoh. Lepah tu, syarak kato gini lah mudoh. Supo semaye ke. Kalu nok wak empak tu kito doh letih doh. Mako syarak wi kemudahe, wak duo tak apo, jamak pun tak apo. Ha, tu wi panggil kemudahe. لأن الرخصة منوط باللبس. Kerano bahaso rukhsah sapo tu digatungkan dengan pakai. Ha, وهو bermulo io pakai ko ni. للمحرم معصية. Nisbah kepado ore ihre tu maksiat, berdoso tu. Berdoso tu maksiat. Ore ihre, dio tak leh paka bendo bersarung. Dah. Paka ko ni dio tak leh, hare. Hare betul paka. Nah, samo ado ko tu curi tak curi tak kiro. Ko kito paka hare dok? Hare. Ko curi paka hare dok? Hare sebetul. Yo buke hare tu rapah tak rapah. Yo hare betul paka bendo yang bersarung dale ihre. Sebab dio tak leh sapo. Kerano panggil sapo ni, panggil rukhsah. Paka tu maksiat. Maro panggil rukhsah, tak gantung dengan maksiat. Nah. وفي المغصوب ليس معصية. وفي المغصوب, atah pado mano? Dio kato في المغصوب ni. Ha, وهو, salah gitu. وهو io لبس tu, في المغصوب pado ko yang dirapah ni. ليس معصية, tiado ado lah io لبس tu. لا معصية, buke maksiat. لذاته, bagi zatnyo, zat bagi لبس. أي لكونه لبسا. Kerano keadae, bagi keadaenyo, ore panggil لبس tu. Ha, paka tu, ore panggil لبسا. Ha, dio bagi zatnyo, bagi keadae paka tu diri lah paka. Diri paka tu buke maksiat. Ha, tu ambik bare ore tu. Ha, dah. Ore panggil hok hare tu betul retoh bare ore. Sebab tu بل لاستعلاء على حق الغير. Yakni بل Hiya, yang rujuk pado maksiat. Ataupun bal maksiatu. Bahke maksiat tu, nisbah pado rabah ni, ialah sabitlah iyo bagi retoh di atah hok ore lain. Kito retoh hok ore lain, hok tu maksiat. Nah, napok dok? Adapun masalah paka tok paka ni, ore panggil buke diri maksiat, diri paka tu panggil tok jadi maksiat. Lepah tu takpo ha, sapo kato pulok takpo. Retoh bagi ore ni hare. Yo hare di retoh bagi ore ni. Nah, dio. Samo ado kito retoh bagi ore paka, tok paka. Ore panggil hare situ. Hare di retoh. Adapun kiro kito paka, ado apo. Nah. Waliza, kerano ning lah, kerano apo? Kerano rujuk pado bal tu lah. Walizalika ai likauniha listi'la'i ala haqqil ghairi. Kerano ning lah, kerano maksiat tu adolah bagi retoh, nah, kerano retoh di atah hok ore lain. Lau tarakal lubsa, jikalau tinggal lah iyo sore, iyo gosip ore hok rapah dio. Lubsa aka paka, rapah ore, takdok paka li. Ha, dio. Takdok paka li, retoh bagi ore sajo gitu yo. Lepah tu takdok paka. Tok paka tok leh lah. Ke tue tengok mek. Buh le poket gitu. Nok paka takut demo tengok poket gitu. Lah jangan lepah tu lah dah. Nah, lam tazul maksiatu. Nescaya tiado hile lah oleh maksiat, ado maksiat situ. Kerano maksiat tu, yo buke diri paka ke tok paka. Hanyo maksiat tu, betul kito retoh bagi ore. Jadi yo tok sebab ore ihre. Ihre ni rapah tok rapah tok kiro. Bilo kito paka doso semato. Ha, bi khilafil muhrimi wa zalika. Labisul, mano, apo namo, wa zalika ni. Wa zalika bi khilafil muhrim. Ha, labisu ni. Ataupun labis, gosip lah, kalu jauhnya pado gosip, gosip tu. Dan berdemikian itu, demikian itu gosip ni, mutalabbisun bi khilafil muhrimi, dengan berselain muhrim. Lepah tu mureh lah tu. Ai fatazulul maksiatu. Fatazulul maksiatu bitarkil lubsi. Mako hile lah oleh maksiat dengan tinggal paka. Tok kiro. Paka tok kiro, hok ore hok kito tok kiro. Ai hok ku ado. Takdok curi sapo tok kiro. Paka doso. Ha, dio. Sebab tu bilo kito mek semaye, ore ihre dio. Lepah tu paka, tok leh sapu. Ha, tok leh sapu. Kerano apo? Kerano paka dio maksiat. Bilo maksiat ke, rukhsah dio takdok. Sapu dio takdok. Tok soh. Qalahu Suyutiyu, mengatokan akan dio. Akan gapo ni? Dio merujuk mano? Mengatokan akan dio hazal kalam. Yakni min qaulihi wa makna zalika, di awal lagi. Qalahu, yakni hazal kalam, min qaulihi wa makna zalika. Mengatokan akan ini kale daripado wa makna hazal kalam. Wa makna zalika ila akhir ni. Di awal kaedah. Mengatokan akan dio oleh Imam Suyuti. Dio kato fa'ulima. Fa'ulima, mako dimaklumkan. Yakni min qaulihi wa makna zalika. Maklum dek nu ge. Min qaulihi wa makna zalika. Dimaklum ataupun dio buat min taqriril mazkur ba'da. Dio merujuk pado min taqriril mazkur. Nah, taqrir pun dio nu doh lah. Mesti daripado awal. Min qaulihi wa makna zalika ila akhir. Annal asiya bisafarihi. Bahawaso ore yang doso, bi. Yo bezo dio bi dengan fi. Ha, dio. Keno pegi molek situ tu. Kalu bi satu makno, kalu fi satu makno. Dio kato annal asiya bisafarihi. Bahawaso ore yang doso ataupun ore yang derhako dengan safarnyo, safar bagi asi. Nah, belah mano? Safar tu maksiat doh. Safar ni kito nok gi buat maksiat lagi, nok gi mencuri ke. Safar nok gi rapah ke. La yastabihu syai'an min rukhasis safari. Tiada haruslah ia, ia asi, syai'an akan suatu pun, min rukhasis safar, daripado rukhsah safar. Belah mano? Rukhasi ni, kal qasri, qasar tok leh. Wal jam'i, jamak tok leh. Wal fitri, buko poso tok leh. Kito gi nok rapah poso. Pah kito raso ai kito musafir, Nok buko poso ae tok leh. Wal mashi salasan. Dan nok sapu koh 3 hari tok leh. Kerano yo musafir tok leh. Kerano sapu-sapu doso. Wat tanaffuli ala rahilah. Dan nok buat sunat di atah kenderae tok leh jugo. Dio buat sunat di atah kenderae. Wa tarkil jum'ati, nok tinggal Jumaat kerano kito ore musafir ni ke, tok wajib Jumaat tok leh. Wa aklil maitati, dan make bangkai tok leh. Yo, asal dio bilo kito dale maksiat ke. Nah, mano kalu kito buleh make bilo suk darurat, buleh make lah bangkai tok leh. Lepah tu nok wak lah, nok tobat dulu lah. Bi khilaf mano? Apo namo? Wa kaza qala Suyuti. Tok leh belako dio kato. Bilo ore yang doso denge safar dio tok leh wak belako. Rukhsoh, rukhsoh. Yo keno wak atah jale biaso. Atah jale azimah panggil, atah jale asal. Wa kaza qala Suyuti. Kaza balani lah. Kaza ni rujuk mano pulo? Kaza tengok demo. Tu mano kaza dio? Kaza, yakni ka hazal kalam. Kaza hazal kalam, dio kato, annal asiya bisafarihi ila akhir. Tu jatuhkan daripado ulima tu lah. Annal asiya bisafarihi la yastabihu syai'an min rukhasis safar. Rukhsah semuo tok leh wak belako. Denge sebab safar dio safar bisa panggil maksiat asi bisafar. Kaza qala Suyuti, mengatolah oleh Imam Suyuti. Summa qala, kemudian berkatolah io Suyuti. Dio kato, bal, bahke. Tarada Istakhri. Dio mau berbagi gitulah. Ni kito baco turut bagi. Istakhri. Yo wak gitu. Panggil umumlah oleh Imam Istakhri. Nah, al-qaidata, akan kaedah ni. Apo tu kaedah ni? Iaitulah ar-rukhsatu la tunatu bil ma'asi. Io mengumum apo? Fi sairir rukhasi, pado sekalie rukhsah. Pado sekalie rukhsah. Yo tu sekalie rukhsah tok leh. Yo umum tadi ado tafsir ke? Tadi ado tafsir. Kalu fis safar tak apo, buleh rukhsah. Kalu bis safar tok leh. Mako di sini yo kato keno. Tok leh belako. Makno nok wak lah no, umum lah no. Makno tu satu ore bilo duk dale maksiat, tok leh wak rukhsah belako. Samo ado fis safar ko, ataupun bis safar ko, dale mukim pun tok leh belako. Tu dio. Dio. La yastabihu syai'an min rukhasi. Yo tu lah, yo tu yang masalah dio. Faqala, mako berkatolah io Istakhri. Yo kato, fa innal asiya bil iqamati, yo. Hok tadi ado fis safar, bis safar. Sehinggo yo kato pulo, bermukim pun tok leh jugo. Hok tadi bis safar, bis safar. Mako hok tadi yo ado tafsir, buleh nge tok leh tu. Tapi sini ni yo kato Istakhri kato yo umum lah doh. Bilo nok samo ado fis safar, bis safar, bilo duk dale maksiat ni, duk wak maksiat ni, ore panggil tok digantung nge rukhsah, tok leh wak rukhsah belako. Hok tadi lah, tok leh wak rukhsah belako. Tu dio. Mano hok tadi tu? Qasri, jam'i, fitri, mashi, tanafuli, tarkil jum'ati, aklil maitati, tok leh belako. Deh. Yo tak ado tafsir, pakai umum lah doh. Hok tadi yo tafsir fis safar denge bis safar. Tapi hok ni yo umum, samo ado fi ataupun bi tok kiro. Ore ngaji ko tidok. Deh. Faqala. Ni kato lagi. Faqala, mako berkatolah io. Io Istakhri ni. Innal asiya bil iqamati, ore yang derhako denge bermukim. Kito denge bermukim. Tak ado musafir. Tak ado musafir. Tak ado musafir, lepah tu gi wak maksiat. Yo tu tak ado maksiat ni, gi. Nah, lah ni mudoh. Deh. ทุกข์ใจ, ทุกข์ใจ apo doh? Nah, tak ado apo doh. Yo kato ore yang bermukim, makno ore yang iqamah, ore bermukim. Nah, la yastabihu syai'an minha. Tiado memperharuslah io asi bil iqamah ni akan suatu daripadonyo, daripado rukhasi, tok leh jugo. Misalnyo kito ado bermukim, tapi yo wak maksiat, zina ko gapo ko. Mako ore barangkali yo pakai koh, tok leh, tok leh sapu koh. Tok leh sapu koh. Kan sapu koh ni ore panggil rukhsah. Mako bilo yo dale maksiat, leh gak. Ha, doh. Kerano dio duk dale maksiat. Al-asi panggil. Bilo kato asi, walaupun bis safar, fis safar, ataupun bil iqamati, ha, la yastabihu syai'an minha. Ha tu di sisi dio. Lakin zahaba ammatu ashabina. Tetapi menjalanilah oleh kebanyakan mano ashabina, mano ulama-ulama Syafi'i ni, ila annahu, kepado bahawasonyo, nah, ore panggil asi bil iqamati ni. Ore maksiat, tapi pado maso dio bermukim ni lah. Buke musafir dok ni. Nah, ila annahu yastabihuha. Memperharuslah ia asi bil iqamati, ha, akan dio akan rukhasi, akan rukhas, akan rukhsah, tak apo. Nah, nak berat, tak apo. Maso kito pakai kos, kito bermukim ni, buleh sapu. Ha, walaupun kito dok mengerjo maksiat, jatuh air semaye gapo, bilo kito nambah air semaye kito pakai kos. Air semaye di kaki kito pakai kos, tak basuh tak apo lagi. Kerano harus. Ha, doh. Dio kato ke mano? Ammatu ashabina ila annahu yastabihuha wa faraqu, dan mufaraq mereko itu. Mufaraqlah oleh mereko itu ammatu ashabina ni. Faraq gapo? Faraq ai bainal asi, asi bis safar. Nah, bainal asi bis safar wa bainal asi bil iqamati. Kalu asi bil iqamati, ore panggil memperharuskan. Memperharus lagi rukhsah tu. Adapun kalu lah kito asi bis safar, bis safar deh. Keno bi lah, keno bis safar. Hok tu ore panggil tiado ado rukhsah bagi dio. Deh. Ke mano tu, apo bezonyo? Sedangkan hok ni pun bermukim dale dengan maksiat jugo. Ha, dengan maksiat jugo. Kiro alah mano? Satu ore itu musafir bagi. Lepah tu dio beradu di satu tempat. Dio buat zina. Nah, bermukim tak apolah, bermukim. Nah, bermukim lah iyo be. Tapi hok dio ado dobe wak lah ni pado satu ore tu. Ha, dale musafir tak leh. Lepah tu dio bermukim. Ha, dio bermukim. Tak leh jugo. Ha, dio wak dobe, napok dobe lah tu. Tapi kalu kito tengok, lah ni ado apo? Nah, ore bermukim ado wak maksiat dale bermukim. Lepah tu yo nok sapu kos, kan sapu kos ni tak syarat ado bermukim musafir dok. Ha, yo buleh wak. Ha, bang tak leh, tak leh yo tu. Jadi yo. Wa faraqu bi annal iqamata nafsaha laisat maksiatan. Dan mufaraqlah oleh mereko itu dari di antaro al-asi bil iqamah dengan asi bis safar tu. Ya, dan bi annal iqamata, dengan so bermukim tu, nafsaha, dirinyo diri bermukim, laisat maksiatan, tiado ado lah iyo maksiat, buke maksiat bermukim tu. Sebab apo ore panggil iqamah buke maksiat? Li'annaha, kerano bahawasonyo iqamah ni kaffun, ore panggil berhenti daripado musafir. Ore panggil tak ado musafir panggil. Musafir tu buke perbuate. Perbuate kito gi musafir tu be. Adapun kito duk ni, maksiat ke? Dak. Ha, ni, kito duk dale, kito dak buat. Ore panggil iqamah, iqamah ni ore panggil nak kaffun, menahe daripado musafir. Poso-poso ke menahe daripado make ni. Ha, yo bising menahe, ibadat bising menahe, bising buat, semaye tu bising buat. Ha, poso ni bising menahe. Ado ore panggil bermukim, ya. Bermukim ni makno tu, yo tak ado gi. Musafir, musafir, makno yo gi. Adapun ore bermukim, tak ado gi. Gi tu perbuate, tak ado gi tu. Ha, dio panggil kaffun, menahe daripado musafir. Dio. Sebab tu iqamah tu, diri iqamah, diri duduk deh. Buke maksiat. Maksiat ni kito musafir gi. Ha, dah. Napok dak? Musafir tubik nok wak maksiat. Ore panggil nok gi wak maksiat. Musafir pun jadi maksiat jugo. Hok ni tak ado gi, maksiat gapo. Wa innamal fi'lul ladzi yuqi'uhu fil iqamati maksiatun. Dan sungguh bermulo perbuate. Ha, perbuate seperti mana zina. Neh, dio dok. Kito dok musafir gapo, dok bermukim. Lepah tu berzina. Yang menjatuhlah io, io sore akan dio, akan perbuate tu. Fil iqamati, pado maso dio bermukim tu. Hok perbuate tu, apo panggil maksiat tu. Hok tu manusia zina dio. Adopun bukti dio ni, iqamah dio, tak ado berdoso pun, buke maksiat. Sebab tu ore panggil ore bermukim, io buleh rukhsah. Walaupun io berhati tu, ore panggil dio ado mengerjakan maksiat seperti mano zina misalnya. Bikhilafis safari, wa zalikal iqamatu ni mutalabbisun bikhilafis safari, dengan bersalai safar, musafir. Fa innahu, mako bahaso safar, fi nafsihi, pado diri safar tu maksiat. Bilo diri io maksiat, io tak gantung dengan maksiat, dengan rukhsah, gitu. Ar-rukhsatu la tunatu bil ma'asi. Kerano maksiat tu maasi, mano rukhsah tak leh. Adopun bermukim ni, io buke diri maksiat, gitu. Wa min furu'il qaidati. Wa min furu'il qaidati. Tengok jauh-jauh, tengok je. Tengok kok mano dak, tengok je. Nyanyo demo. Kok ngatuk, ha, tu nyanyo demo. Buke nyanyo kito, nyanyo demo. Kadang-kadang ore dengar ni tengok je, ha, tengok je. Dah ore baco ni tak tengok je dah pun. Tulung tengok je demo. Takut lakoh. Kesian jugo dok. Ha, kesian jugo, ngaji lamo letih jugo. Wa min furu'il qaidati, dan setengoh daripado masalah-masalah bagi ini kaedah ni. Ini kaedah lah nak. Ha, kaedah lah. Balik, tak ingat. Ar-rukhasu la tunatu bil ma'asi. Tak ingat nak wak lah nak. Baco itu, ingat dulu. Kalu ngaba dak ado, habih lah. Habih lah. Habih ingate dio panggil. Ngaba beta terlupo. Kadang baco mato, tolong untuk baco. Deh, pada harap demo pulo. Wa min furu'il qaidati, dan setengoh daripado masalah bagi ini kaedah ni. Ma law istanja bi mat'umin aw muhtaramin. Masalah jikalau istinja lah io, io mustanji, bi mat'umin, dengan makane atau leh hare. Nah, bare ambik makane wak istinja. Ha, wak istinja, kito istinja dengan batu ke. Mako buke kito ambik batu, dengan batu tak apo. Kito ambik makane ni. Wak istinja gi sapuh. Aw muhtaramin. Ataupun kito istinja dengan bendo muhtaram. Bendo yang dibesarkan akan, dimuliakan akan dio. Bendo yang dihormatikan akan dio. Ai tafsir, ya gini, ya ado ma seko. La'alla sawa, la'allahu, ai ma lahu hurmatun. Ya tafsir bagi muhtaram. Ai ma lahu hurmatun. Barang, baginya pada barang tak ado kehormatan. Gapo ma lahu hurmatun ataupun muhtaram? Kallazi kutiba alaihi ismun mu'azzamun. Seperti perkaro yang ditulis kito atas kertah ke. Nah, perkaro yang dituliskan di atasnyo, di atas allazi, namo yang dibesarkan akan dio, namo Tuhe ke, namo Nabi ke, deh. Au alamun syar'iyyun, au ilmun syar'iyyun, ataupun ditulis atasnyo ilmu syarak. Ha, deh. Ha, tak leh jugo, ambik ilmu syarak wak sapu-sapu tak buleh. Deh. Apo hukum? La yujzi'uhul istinja'u. Nescaya tak mado akan dio, akan mustanji, oleh istinja, tak mado. Ha, sebab apo kato tak mado fil asal, padahal kito sapu-sapu-sapu tu, ha, tu, habih doh kito dah. Supo ngan kito sapu dengan batu tu. Ha, tak cuci nah, tak cuci. Tak mado. Ha, fil asahi, pada kaul asah. Sebab apo? Li'annal iqtisara 'alal hajari rukhsatun. Kerano musipe di atas batu. Ha, batu ni dan barang yang semakna dengan batu lah. Wa ma fi ma'nahu. Supo jugo di atas batu, ai wa ma fi ma'nahu. Dan barang yang semakna dengan batu tu, ore panggil rukhsatun. Kalu campur dengan air tak apo lah. Ha, ni rukhsatun, rukhsah. Ore panggil istinja dengan batu rukhsah. Mako kito wak sapu tu hare tu. Ambik mano, ambik ta'am, kito ambik ta'am sehari, ambik makane mari sapu deh. Hare. Mako di sapu tu hare. Sebab tu tak cuci. Nah, dah. Kerano rukhsah tu panggil. Musipe di atas batu tu rukhsah. Fala tunatu bi maksiatin. Mako tiado digantung akan dio akan rukhsah tu. Bi maksiatin. Yo wak gitu tak apo. Rujuk pado rukhsah. Tahu? Ha, maka tiada digantungkan akan dia dengan maksiat. Apa rukhsah sini? Iaitu istinja dengan batu, istinja tadi lah. Ala rukhsatun fala tunatu bi maksiatin. Maka tiada gantungkan akan dengan maksiat. Apa maksiat? Iaitu kita istinja dengan toang tu. Istinja dengan benda muhtaram sana, maksiat. Wa minha, dan sebab tu dia panggil tak mada. Wa minha, dan setengah daripadanya, daripada furu'il qaidah. Ma law junnal murtaddu. Masalah jikalau gila, orang panggil junna ni bina majhul. Tapi maknanya makna fa'il. Ha, makna fa'il. Makna tu digilakan dak. Jikalau gila lah oleh murtad, makna gitu ya. Tapi sebab tu kalau fi'il dia baca junna. Kalau isim dia baca majnun, tak ada kata dia baca majnun. Majnun isim maf'ul. Nah, walau junna, lau junnal murtaddu. Jikalau gila lah oleh murtad. Nah, orang murtad ya ke ini. Dia murtad, murtad dulu. Nah, sebab dia panggil gila murtad. Makna dia jatuh murtad. Bila jatuh murtad, tak berapa hari gila. Ha, dah. Wajaba alaihi qada'u salawati ayyamil jununi aidan. Nescaya wajiblah di atasnya, di atas murtad yang gila tu, kena qada semaye hari-hari hok yang gila juga. Ha, dah. Ya dah lah. Kama yajibu alaihi qada'u salawati ghairi ayyamil junun. Kama yajibu alaihi qada'u salawati ghairi ayyamil junun. Mana masa tak gila ni kena qada. Kerana orang murtad ni, kalau kafir dulu, kafir tak wajib qada. Orang kafir asal masuk Islam. Nampak tak? Tak kena qada tu. Kalau orang Islam, lepas tu jatuh murtad, wal iyazubillah, setahun. Setahun banyak, sebulan lah, kita tak sebulan. Setahun lah. Setahun. Ha, dia setahun. Pada masa setahun tu, orang panggil kalau dia tak gila, masuk Islam kena qada. Kalau lah kita ada masuk Islam, apa tu, gila, apa tu, murtad setengah 6 bulan. Lepas tu gila pula 6 bulan. Nah, gila di dalam maksiat. Gila di dalam maksiat, iaitu murtad. Kena qada. Kalau semata-mata gila, panggil rukhsah, tak kena qada. Nampak? Ha, satu orang lah nah. Satu orang dia gila. Gila ni, setahun. Lepas tu hilang, wajib qada tak? Tak. Ha, kerana ni panggil rukhsah, tak kena qada. Adapun masalah satu orang tu murtad 6 bulan. Masa 6 bulan hok murtad tak ada gila, wajib qada masuk Islam. Lepas tu tekah gila, 6 bulan pula tu. Hok tu pun wajib qada. Ha, kenapa? Murtad ni maksiat. Ha, lepas tu gila, lepas tu tak qada dari masa gila tu. Tak gantung. Ha, la tunatu bil ma'asi. Alhamdulillah. Bikhilafi ma iza hadatil murtaddatu. Ha, ni. Bikhilafi ma, dengan bersalah masalah. Dengan bersalah masalah. Wa zalika ma law junnal murtaddu. Wa zalika ma law junnal murtaddu. Ila akhir lah, mutalabbisun. Dan berdemikian itu masalah jikalau gila lah oleh murtad tadi. Tu wajib qada bila masuk Islam lah. Deh. Nak setasang deh. Gereh nak awak dah, gereh nak ngaji dah gereh. Tapi tak reti bahasa. Nah, kadang-kadang ada, kadang mana. Babo, เมื่อไหร่ให้เวลากับเรา Dia kata, oh, kita ke Siye. Tapi tak ada orang bahasa Siye, bang, tak lancar. Kalau lancar kita suruh pasal dah kita. Tapi buat demo, demo pula baca. Oh, demo pandai-pandai Siye dah. Pandai kecek Siye, lancar bahasa Siye, bahasa Siye dah. Sebab tu kalau baca, tolong baca tu lah, sembah-sembah. Neh, baca kepada orang, kadang-kadang demo mari. Demo wak mari dah. Babo, bila nak wi maso kita tu? เมื่อไหร่ให้เวลาเรามั่ง Ada setengah orang ngaji dengan kita, ya tu. Nah, ถ้าแปลภาษาไทยมั่งก็ดี Deh, san deh. ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว san deh. ภาษาไทยไม่ชัด Nampak? Mana harap kepada orang bahasa Siye ni. Nah, hok pandai bahasa Siye tu. Mana tak kita ni orang ผู้ไทย dah deh. Mana tahu kalau tu. Pejam mata, ha. Pejam mata, orang dengar, orang tak dengar, satu padu. Kita sembah sudah. Nampak tak? Pas ke baik. Ya Allah, kita nak sembah. Gitu sudah. Supayo nok meninggikan agamo, nah, apo keno sebar ilmu Tuhe gitu lah. Lepah tu, ore nok, ore tokse, ore ado tak ado, pejam mato, nunduk baco kitab, nunduk baco. Kito tengok kan ado napok ado sore. Napok? Kalu tak ado, kito nunduk kito baco buleh. Kito baco sore nunduk. Ado belai gapo, baco. Nah. Ore panggil belah mano lah? Ha, masalah dio. Yo lambat lah sikit. Ha, baco belah ni lambat. بخلاف ما إذا حاضت المرتد, dengan berselisih masalah apabila mari haid oleh perempuan yang murtadah. Yang ni dio murtad. Murtad. Lepah tu, dale murtad setahun tu, kito ado 7 hari. 7 hari mari haid. Nah, tiap-tiap bule, tiap-tiap bule 7 hari, tiap-tiap bule 7 hari. Lepah tu setahun. Mano 7 hari, 7 hari, 7 hari sebule. Nah, 7 hari tu 10 bule, 30 hari. Lepah tambah ke 14. Ha, 7, 14. Keno dok? Ha, 84 doh gitu. Ha, sedang setahun, 40 hari. Keno qada dok tu? Tak keno qada. Tak keno qada. Apabila haid oleh murtadah, apa hukum? لا يقضي صلوات أيام الحيض. Tiada kena qada lah ia murtadah semaye hari-hari hok dia mari haid. Adapun masa hok tak mari haid tu, iaitu 23 hari tiap-tiap bule tu, bila masuk Isle kena qada tu. Adapun masa hok mari haid tu, hok tu tak kena qada. Sebab apa? لأن سقوط القضاء عن الحيض عزيمة. Kerana bahasa gugur qada daripada perempuan yang mari haid tu, hok tu orang panggil azimah. Bukan rukhsah. Azimah orang panggil hukum asal. Makna tu, kalu Isle, orang Isle ke, perempuan Isle, mari haid ni, wajib semaye dok? Dak. Pah wajib qada dok? Dak. Hok ni hok asal ni. Jadi ya, orang panggil hukum azimah. Hukum asal lagi dah. Sama ada murtad tak murtad tak kira. Ya, tak murtad pun masa haid tu kena qada dok? Dak. Orang panggil azimah, bukan rukhsah. Hok gilo tadi, ya rukhsah. Ha, sebab tu tak gantung dengan rukhsah. Hok ni azimah. Azimah ni makna hukum asal. Maka orang panggil rukhsah tu, ha, panggil tak, orang panggil maksiat pun, maksiat panggil tu, maksiat murtad tu maksiat, walaupun maksiat. Hok ni hukum asal ni. Makna dalam Islam pun tak kena qada, murtad pun tak kena qada, ya asal tak kena qada. Azimah dia panggil. وعن المجنون رخصة. Atau pada عن الحيض. Kerana bahasa gugur qada daripada majnun, dia panggil rukhsah. Dia panggil hukum rukhsah tu. Lepas tu, والمرتد ليس من أهل الرخصة. Nah, dan orang murtad tiada adalah ia setengah daripada ahli rukhsah. Bila dia bukan ahli rukhsah, ia nak talib anisong tu tak boleh. Ia nak terima kan akan rukhsah, kerana ia nak terima rukhsah tak boleh. Dia bukan ahli rukhsah, sebab tu ia kena qada. Dia. ومنها, dan setengah daripadanya daripada فروع القاعدة. لو لبس المحرم الخف فليس له المسح، لأن المعصية هنا في نفس اللبس. ومنها, dan setengah daripadanya daripada فروع القاعدة ni. Ya, لو لبس المحرم, jikalau pakailah oleh orang muhrim. Orang ihram, haji ke, umrah ke, ada pun kedua-dua tak kira. Pakai khuffai, pakai khuf. Ya, pakai khuf ni hare. Dah. Hare, tak boleh pakai. فليس له المسح. Maka tiada harus baginya sapu. Tak boleh, nak sapu tak boleh. Tiada harus baginya, bagi muhrim tu nak sapu khuf tak boleh. Masalah nak ambil semaye. Nah, sebab tu, kerana orang pakai khuf, orang ihram pakai khuf ni hare. Nah, makna diri pakai tu hare. Maka sapu tak boleh kerana pakai tu hare. Gitu. لأن المعصية هنا في نفس اللبس. Kerana pasal maksiat di sini, yakni في مسألة ataupun في لبس المحرم الخف ni. في لبس المحرم الخف, pada sepakailah oleh orang muhrim akan khuf ni. Kerano maksud musiat di sini, iaitulah في نفس اللبس, diri paka. Ialah, adolah io pado diri paka. Diri paka tu maksiat. Sebab tu panggil sapuh tu rukhsah, paka tu maksiat, ha, tak cabut. Ha, tak leh. Bilo ado maksiat ke rukhsah tak ado. ذكرها, menyebutlah akan dio, akan ini masalah. Masalah ni dah, ما لو لبس المحرم القفاز. Oleh Asnawi, oleh Imam Asnawi, في الغازي. Ha, yo wak lah nah, ado dio baco في الغازي, في الغازه, dio baco gitu. Dale kitab Ghaz, baginyo, bagi Asnawi. Wallahu a'lam lah, dio baco lah tu. القاعدة الخامسة. Dio bermula kaedah yang خامسة عشرة, yang ke-15. الرخص لا تناط بالشك. الرخص لا تناط بالشك. Bermula rukhsah tu tiada digantung dengan benda syak. Ha, syak. Nah, yo kena yakin. Ha, syak tak leh. Maksud syak gini, mana maksud syak sini? Makno tu lawe bagi syak ni yo yakin. Pasal sebab tu abang tak sampai yakin, yo masuk syak belako. Sebab dio wak gini, المراد به هنا، المراد به هنا مطلق التردد. مطلق التردد باستواء أو رجحان. باستواء أو رجحان. Murad dengan kata syak di sini ni, di sini pada ini kaedah lah, ialah semata-mata taraddud, tak yakin. Ha, باستواء, dengan samo ke, seperti mana syak, أو رجحان, ataupun kuat seperti mana zai. Oh, yo panggil tak gantung lah. Ha, tak gantung. Tak gantung rukhsah, tak leh wak rukhsah. Ha, bilo kito tak yakin. Belano masalah? Yo masalah nah. Ha, nu sebuah masalah gapo? Makno wajib basuh dua kaki bagi mereka yang syak pada harus sapu kuf. Yo harus yo gini. Sapu kuf ni, yo rukhsah dah dah. Makno tu ore bermukim ni, yo buleh sapu sehari semale. Bo tibo yo syak kato, ado dok lagi ke, habih doh sehari semale. Pano sapu buleh dok? Tak leh. Bilo sapu tak leh, wajib keno basuh kaki. Kerano apo? Kerano rukhsah sapu ni, yo keno yakin kato ado maso. Kalu tak yakin kato ado maso ni, yo tak leh sapu. Yo keno basuh lalu doh kaki. Ha, deh. Deh, mampu deh. Allahu Akbar. ذكرها tu kam ke wak masalah ni. Makno heret masalah beleh-beleh nok wi belago dengan kaedah ni. ذكرها الشيخ تقي الدين, menyebutkan akan dia, akan هذه القاعدة, oleh Syekh Taqiyuddin. Siapa tu? Abul Hasan As-Subki rahimahullah taala. وقررها أهل الفروع. Dan menetaplah akan dia, akan ini kaedah ni, oleh ahlul furu', yakni ulama fiqh. Apa nama قررها? قررها makna apa? أي لم يعترضوا. Nah, لم يعترضوها. Makna menetap, yakni tiada iktirad lah oleh mereka itu. Ha, dah. Ha, tapi yo wak يعترضوا ni panggil lah dah. Yo wak jadi fa'il lah dah. يعترضوها gitu. Nah, tiada menetaplah akan dia, akan ini oleh ahli furu', ahli fiqh. Makna tu, mereka itu tak ada iktiradkan akan ini kaedah ni. Nah, dia tak ada iktirad gapo. ومن فروعها, dan setengah daripada furuknyo, furuk bagi هذه القاعدة ni. الرخص لا تناط بالشك. Masalah gapo? وجوب غسل الرجلين. Wajib basuh dua kaki. Ha, dah. لمن شك في جواز المسح, bagi mereka. Maka ni ore pakai kuf lah. Yang syak lah ia pada harus sapu. Cukup dok gi sehari ni? Ado dok gi? Tak ingat. Ni, ni. Dulu kito sapu kuf ni, ado dok gi ni? Cukup dok gi sehari semale, ke tak cukup gi? Ado ke habih? Maka nok sapu kuf tak leh. Yo keno cabut kuf basuh. Ha, kerano apo? Kerano abang keno sapu kuf tu rukhsah. Apo tu? Kito syok kato harus, kito harus, kato tok leh. Ha, ore panggil fi jawazil mashi. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu'iha ni. Wujubul itmam, wajib keno tamamkan semaye. Nok qasar tok buleh. Liman syakka, bagi mereko yang syok lah ia mereko, fi jawazil qasri, pado harus qasar. Qasar ni buleh qasar lagi. Ado. Buleh qasar lagi, tok leh qasar. Wa zalika, dan bermula demikian itu, wujubul itmam liman syakka fi jawazil qasri ni. Ha, fi suwarin muta'addidah, pado beberapo masalah yang banyok lah. Banyok masalah dio. Ha, mako oyak sekato yang ni, heret kito lain pulo. Neh, wa kharaja anha masailu, dan keluar, ya ado jugo masalah kaedah, masalah keluar daripado kaedah. Masalah keluar ni keno ingat lah. Kerano kade-kade kito tok ingat, kade-kade kito tok ingat, oh, ni masalah keluar. Ha, kalu kito tok ingat masalah keluar, kan kito bile masalah kaedah sudoh lah. Padahal, kalu kito kiro, ya duk masalah kaedah. Kaedah tu kiro-kiro tu, ha, kiro kalu kaedah tu ya masuk, tapi tok masuk. Gitu. Wa kharaja anha masailu, dan keluar daripadonyo, daripado ini kaedah ni, masailu, oleh beberapo masalah. Mano beberapo masalah? Minha, setengoh daripado masalah keluar ni. Masail ni. Asyakku fi niyati imamihi. Ialah ore, yakni makmum lah. Asyakku, yakni al-ma'mumu asyakku. Makmum yang syok fi niyati imamihi, pado niat imenyo, ime bagi asyakku tu. Nah, yo syok gapo? Al-qasra, akan qasar, qasar tok qasar. Sebab tu ore panggil, ore kito gi ke, gi setir keto kaba ke, qasar. Ha, tak ado apo lah. Nah, ado ore kato qasar, qasar, qasar. Oh, nopo angguk gak qasar, qasar. Lah, anu qasar tahu gak. Yo tok biaso semaye jugo qasar, qasar. Ore kapung ke. Ha, sebab tu ore ustaz-ustaz tu keno royak mulo qasar gini-gini, royak dio. Royak tu qasar. Ha, semaye qasar. Jamak serto qasar. Ha, doh. Tengok-tengok dek lah. Napok-napok dok peling gitu kan. Ha, royak sikit gitu. Tengok ore biaso tak apo, ore tok biaso keno royak ke, nyanyo ke dio. Kito ado. Ha, doh. Sebab kito main banyak gitu, dio mau semaye, jange dio mau royak ado pesen doh. Jange duk sawa. Jange duk sawa. Ha, doh. Doh lek belake. Lepah tu nanti tengok demo. Demo wak lah tu, wak lah tu. Demo okey, okey, demo okey, okey. Tok nali. Doh. Tengok dek lah, tengok muko pun tidok doh gitu. Sini masalah, kito tengok. Lepah tu ime, kito musafir setir keto kan, masalah kito kaba. Ha, ataupun setir mutu, duo tigo buting mutu lah. Tok ime pun tak ado royak apo. Tok ime dio, Allahu Akbar. Ha, sudoh. Kito pun tak ado tanyo. Qasar ke tok qasar? Kok mano ni? Ginilah. Ha, kito syok kato tok ime kito ni niat qasar ke tok niat qasar. Nah, asyakku fi niyati imamihi al-qasra. Qasar ni rukhsah. Nah, pas syok tu, syok kito terhadap ime kito tu, ore panggil asalnyo, ar-rukhasu la tunatu bisyakki. Kito syok kato dio qasar ke tok qasar, kito syok. Gitu. Dio. Tapi tak apo ni. Bilo kato buleh ni, asyakku fi niyati imamihi al-qasra. Bilo kato hok ni keluar pado kaedah, yo ni tak apo lah. Walaupun syok sekalipun, yo buleh jugo qasar. Iza allaqa niyatal qasri. Apabilo taklik lah io makmum akan niat qasar. Malah nok taklik. Yakni bi an qala. Ha, dio sekato lah io dale niat dio tu lah. In qasura qasurtu. In qasura qasurtu. Dio mau baco gitu. In qasura qasurtu. Wa illa bi an atamma, atmamtu. Wa illa, yakni bi an atamma atmamtu. Dio maksud kato lah, jiko qasar io ime, aku qasar. Jiko tidok, yakni bi an atamma, dio maksud tamam lah, io semaye atah jale tamam, tak ado qasar doh. Atmamtu, aku tamam gak. Ha, gitu. Dio wak lah tu, dio kait wak lah tu. Tak cerak gak qasar tak qasar. Bo tibo tu tak cerak, tapi soh qasar. Berarti iza allaqa niyatal qasri ala ma yaf'aluhu imam. Ore panggil taklik di atah barang yang memperbuatkan dia akan barang oleh imenyo, ime bagi makmum, panggil asyakku tadi. Lepah tu, fatasihhu niyatuhu. Mako sohlah oleh niaknyo, niak bagi asy-syakku, soh niak. Lepah tu, bilo soh niak ni, wa yaqsurul ma'mumu in qasaral imamu. Ya, dan buleh qasarlah oleh makmum jiko qasarlah oleh ime. Buleh. Kama taqaddama, kama taqaddama ni rojak ni. Rojak pado tasihhu niyatu wa yaqsuru ni. Kama taqaddama, seperti masalah yang terdulu lah ia ma. Fi furu'il qaidatil ula. Pada pokok, pada masalah-masalah bagi kaedah yang pertama. Al-umur bi maqasidiha, deh tu. Kito tengok deh tu lah. Pado hok mulo-mulo selalu dah. Mulo-mulo, awal, mulo-mulo kitab akidah awal. Deh tu, kito tengok deh tu, tengok masalah-masalah dio. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu'iha ni lain dak keno. Setengoh daripadonyo daripado masail hok keluar daripado kaedah ni. Ha, dah. Ia dah law syakka fil marhalatain. Jikalau syok lah ia musafir pado duo marhalah. Ha, dah. Tapi ia kiro gini. Ia kiro sebab buleh, ia ado sebab jugo. Sebab buleh ni kadang-kadang ia keadae kito musafir ke. Lepah tu kito syok, tapi ia ado penuh ke. Ia ado buak. Ia ado mekuak panggil. Ia ado perkaro yang mekuak. Sampai ia soh gini. Kito musafir, duo tigo buting mutu. Keadae golek ore musafir ni ia qasar. Zohir ore musafir ni ia qasar. Jadi panggil kito walaupun kito syok, tapi ia ado golek lain mari hai น้ำหนัก. Ha, bagi memberat kato qasar. Nah, tak apo sebab tu ore panggil, kalu semato-mato tok leh ya. Tapi hok ni ia ado perkaro yang panggil zohir, zohir. Kenapa? Ore panggil ijazah kito niat qasar, serta ado perkaro yang menguat panggil. Iaitu zohir ore musafir ia qasar. Ha, sebab tu ia tamboh. Ia tamboh lagi. Ia tamboh apo, mekuat lagi. Ha, sini serupo jugo masalah. Nah, minha law syakka fil marhalatain. Masalah jikalau syok lah ia musafir fil marhalatain, pado duo marhalah. Syok duo marhalah. Ijtahada. Lepah tu ijtihad lah ia. Ha, nah. Nah, nampak dak? Lepah tu wa qasara. Dan ijtihad lah ia. Ha. Ijtihad ni, masalah ijtihad ni gapo? Zai. Ijtihad ni ya zai. Ha, gitu. Masalah ore panggil ijtihad ni memperbedakan akan zai. Tak berbedakan akan zai, melainkan kembali pada ijtihad. Sebab waktu semaye kan. Kalu semaye selalu tanpo ijtihad, ia tak tubik zai. Bilo tak tubik zai, tak soh semaye. Walaupun jatuh dale waktu sekalipun. Mano kito ijtihad, safar duo marhalah, buleh qasar lah. Buleh jamak. Tapi kalu tak safar, tok leh. Mako kito ijtihad. Payi marilah, buat zai gapo tu. Lepah tu wa qasara, dan qasar lah iyo. Wa jama'a, dan jamak semaye iyo. Tak apo. Nah, bilo kato buleh qasar buleh jamak, walaupun dio dale syok sekalipun. Iza zanna, apabilo zai lah iyo denge ijtihad dio tu. Annahu, bahawasonyo zalikal qadru. Limo kito qadar tu. Safar aku. Ha, dah. Nah, al-qadru ialah qadar al-mu'tabaru fil qasri. Qadar yang diiktibar dah pado qasar, buleh qasar dah. Ma'a annal qasra rukhsatun. Serto bahawo qasar ni rukhsah. Asal dio rukhsah ni, dio tak gantung denge syok. Wa huwa syakkun. Padahal io sapo? Ha, io sore, io musafir sani, syakkun, ore yang syok. Walaupun syok ni, walaupun balah tu sekalipun, soh. Kerano masalah ni keluar daripado kaedah tadilah, ar-rukhasu la tunatu bisyakki. Al-qaidatu as-sadisata asyarata. Ar-ridha bisyai' ridha bima yatawalladu minhu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.